Bu mau sama saya, Bu? Lucu Saya ya, aja, Bu. Kayaknya lucu. Saya aja, Bu. Saya bisa menggantikan posisi Bapak, Bu. Oh, iya. Anak manis nggak boleh nah. Kal. Iya, nggak boleh nah. Kal. Nangis. Udah, mau mandi nggak? Mandiin dong. Waduh. Lu mau mandi air panas? No, ibu lagi godok biar mendidih. Ini kamu kan di sini panutan anak-anak yang lain. Iya, Pak. Jaga dong wibawa kamu. Iya. Saya akan menjaga wibawa saya. Nah, kalau gitu kan melunjak sama saya, sama aja saya nggak dihargain itu. Salah lagi. Bukan apa-apa. Kak, Bu. Ibu beres ini nih, Bu. Anak-anak. Mandi sih. Belum, Bu. Parto gimana sih, bukan disuruh mandi? Ayo mandi Ini saya. kan udah sore. Ya, mandi ya. Saya mau mandi tapi pegangin ini ya, Bu ya. Eh, kurang ajar. Mandi ya. Tok, Eh, mandi jangan sama temen-temen lu ya. Lu mandi sama Dumbo. Lu dari tadi ngapain aja sih, Tok? Ngomong mulu, ntar gua semen mulut lu ya. Ini kok berantakan begini? Ini lagi diberesin. Kenapa sih? Anak-anak habis main-mainan itu. Tok, gua ngebayangin itu kalau mulut di semen gimana, Bu? Itu bisa diri sepiting dong. Taruh situ dong. Aduh, lu Iya, Bu, gugup bisa ini. kerja nggak sih sebenarnya? Ya gugup, namanya gugup kan. Dari tadi bukannya ngeberesin. Ya namanya gugup kan. Ampun. Dari tadi ngapain aja sih di sini? Eh. Itu jangan main sembarangan. Punya anak-anak iya emang. Iya punya anak-anak itu. Lu tuh udah rakusnya mintamu tapi badannya kurus aja, nggak ngerti kemana aja sih masuknya tuh makanan. Karena dia makan cuma ngelebarin pori-pori doang, Bu. Dari tadi ngapain aja sih lu berduaan di sini? Ini lagi ngobrol aja sama dia ini. Enak-anaknya diajak ngobrol nih. Bohong, Bu, bohong, Bu. Saya dimarah-marahin, Bu. Bohong, Bu. Nambah wawasan. Oh, jadi dari tadi dimarahin ya? Iya, saya dibilangnya makan punya Salah orang. apa sih, Bu? Tadi maki-maki. Pegangin dulu, Bu. Enak aja nyuruh gue. Katanya ibu menganak emaskan saya. Kalau teman-teman yang lain dikasih ikan asin, saya daging, kata ibu. Lo wajar Matok-matok. dong, wajar dong, soalnya dia bisa ngedidik yang lain, bisa ngurus yang lain. Nah, Eh, lu wajar, ngapain weh. aja? Weh, wajar, weh. Ya, saya kan di sini ngurus anak-anak, Bu. Namanya saya juga kasihan anak-anak bangsa kok pada terlantar gitu. Tapi sampai sekarang gini sore kok belum pada mandi sih, masih berantakan gimana? Syukur, syukur. Iya, udah saya suruh. Kan baru disuruh kan, tadi ngapain aja jadinya? Iya, tadi ngapain saya ya? Ngapain aja tadi saya? Ngapain? Beres ini, Bu. Saya makan telur dimarahin, Bu, sama dia. Enggak boleh, boleh makan lagi boleh. Oh, jadi dia bilang sih makanan itu habis sama anak-anak, jadi kayaknya habis sama dia kayaknya ya. Padahal gitu, Bu, setiap apa mie yang masuk sama dia di kolong-kolong lemari dia banyak loh, Bu. Ih, Terus ih. dikemanain tuh? Enggak tahu orang teman-temannya kecoa semua. Pantes ya, Tok ya. Ini pura-pura malu dah. Hei, kulit telur sini. Beresin, Bu. Cepetan Namanya. dong beresin, lelet amat kerjanya. Ya kalau mau cepat begini. Ya orang beresin namanya orang beresin pelan-pelan. Kalau nendang-nendang yang berantakin. Kalau depan ibu doang kelihatannya rajin, Bu. Bu, kalau sama anak-anak nggak ada ibu galak. Saya berapa kali dijewer sama dia. Nggak boleh begitu dong, Tok. Mereka itu mesti diurusin, disayangin ya. Iya, orang kucing saya dijewer sampai merah. Udah aja sambil belau saya biruin lagi. Jewer lagi, merah lagi, saya belauin. Gara-gara dia tuh, Bu. Depan ibu doang, ih jilat, cari muka. Ada pelurunya apa ya? Udah deh, nggak usah ini deh, nggak usah banyak ini deh, banyak laganya deh. Iya, Bu. Kerja yang bener. Ya ini udah paling bener ini perasaan. Kayaknya dari tadi gua omongin ngoceh mulu, ngelawan mulu. Apa sih maunya? Ya kalau saya diem vakum ntar. Iya juga ya, Pak. Iya, bener, Bu. Emang dia nyari makannya di situ. Dulu apaan sih udah duduk sini deh, ntar ranjangnya rubuh. Enak, Bu, geli-geli, Bu. Ininya gitu, Bu. Apanya? Ininya. Ini kemarin baru aja dibetulin. Lu yang tidur di sini ya? Bolong ya, Bu? Bukan bolong lagi tuh, patah tuh. Yang Ya, ini malah mau kagak nggak, mau mandi nih. Suruh mandi. Nantang. Tuh Bu begitu Bu. Oh biasa dia lagi. Buat kelinci percobaan Bu. Bukan dia lagi ini lagi apa lagi ngeguyon supaya gue baik dia sama dia gue bisa ketawa gitu biasa cari muka. Cari muka, Padahal cari muka. Mukanya begitu aja tetep. Iya. Udah rapi. Nah. Disapu dong. Hah? Sapu. Oh nggak divakum, disedot. Cleaner pakai vakum cleaner. Iya. Kemarin saya kesedot sendal saya nggak balik lagi. Masuk sendalnya suruh terus masuk. Udah Bu, udah rapi Bu dah. Udah rapi. Ini ranjangnya belum. Aduh ini kok spray sampai begini sih? Iya. Ini kok spray nggak pernah diganti ya? Ganti. Ya ampun. Ini barusan aja. Barusan gimana? Barusan mau saya ganti. Bobo. Ini barusan mau saya ganti nggak sempet Bu. Ini bekas ngompol siapa? Ngompol lagi lu ya. Ibu jangan bilang-bilang dong Bu. Ngimpi main di sungai bersama paman Bu. Eh keluar. Apanya? Hah? Apanya? Semut keluar dari situ. Yang bener dong. Aduh, bisa nggak sih lu kerja? Aduh. Apa? Kenapa ngeledek dia lagi? Enggak. Iya Bu, tolongin Bu. Lama. Weh, sore. Apa kabar? Baik. Bukan, Bu, kurang sopan. Maaf Pak, ini maklum. Iya. Selamat Bu. Apa bisa saya ganggu nih Bu? Oh, boleh. Silakan mengganggu, asal jangan ganggu ketertiban kami. Iya, Bu. Ada apa Bu? Ada perlu apa Pak? Gini, saya tadi dari depan, saya kebetulan ingin mengasuh anak gitu, makanya, iya jadi kira-kira apa boleh gitu? Boleh, saya senior di sini masih anak-anak. Ibu mau sama saya Bu? Lucu Saya ya, aja Bu. kayaknya lucu. Saya aja Bu. Saya bisa menggantikan posisi Bapak Bu. Ya, Bu, biar saya jelaskan. Boleh. Begini Pak ya. Iya, Kami ini menampung anak-anak yang terlantar. iya Pak. Jadi ada beberapa anak-anak yang terlantar kita tampung. Ini ibu penampungan. Oh iya. Kalau Ini saya asistennya. Oh. Oke. Saya bos. Oke. Bos gembel saya. Jadi memang kalau Bapak berminat untuk menampung apa mengambil mengasuh daripada nggak mengasuhnya mana asuhnya begitu. Oke. Anak-anak akan saya panggilkan segera. Mungkin Oh, iya boleh. beliau begitu datang. Apaan? Anak-anak. Repot masalahnya. Nah, jadi kalau Bapak berminat nanti akan saya panggilkan kira-kira siapa yang akan diambil. Oke, Bu. Iya, tapi saya mau yang itu aja ah. Enggak. Saya bisa berperan ganda Ibu. Iya benar. Apapun kehendak Ibu akan saya turuti. Apalagi pada saat suami Ibu tidak di rumah. Iya benar. Oh. Memang Pak IQ-nya tinggi sekali Pak. Oh, maksudnya mengamankan rumah. Jadi gini, saya kebetulan ingin mengasuh yang kecil-kecil aja. Kalau yang gede ya bukannya nggak mau ya Pak ya. Saya makannya dikit Pak. Oh, makannya dikit. Makan dikit. Tapi ngemilnya banyak ngemilnya. Oke, akan saya panggilkan segera. Boleh, tapi gini, karena kebetulan saya ini kan udah 3 tahun belum punya anak. Oh, gitu. belum punya anak. Iya, gitu. Gabung. Iya, karena saya sibuk, jadi sering keluar. Saya nggak sibuk, Pak. Saya nggak. Oh, Nggak nanya, Pak. Benar, maaf gitu loh. Ngomong-ngomong, enggak, jangan ngomong yang enggak ya. Panggil dong anak-anak. Oh iya. Coba tolong dipanggil, boleh Bentar, siapa, Pak, Pak? Ya. Kamu namanya siapa ya? Nama saya Akri. Semenjak lahir saya sudah disingkat nama saya anak kurang rawatan ibu. Oh ini, oh Iya. iya. Mari Bu, Ini sebelah teman-teman sini aja, saya. Bu. Iya. Bu jangan milih dia Bu, masih kecil Bu. Tarikannya payah. Nggak ngacir Bu. Ini namanya siapa? Wilma, Oh, Wilma 6, 7, 8, 90. iya. Ini? Ragil, Ragil ini? Wira, Ini? Rahmat Effendi. Yang lain pendek-pendek, lu doang yang panjang. Ini? Angga, Hah? Angga, Apaan? Angga, Anggap pagi makan balon ya. Enggak, ini? Aldi, Oh, Aldi. Kalau ini siapa namanya? Wawan. Wawan. Saya yang ngasuh sini, Pak. Oh, yang ngasuh. Yang ngasuh. Oh, ini bukan ini ya, Bu ya? Bukan. Bukan. Oh, yang ngasuh. Dia yang bertanggung jawab di sini Pak. Ya. Oh iya. Jadi begini, saya sebenarnya ingin gitu ya mengasuh atau mengambil anak gitu, maklum di rumah sepi ya, Ma ya. Ya, saya cukup terharu Iya. karena anak-anak bangsa ini ada yang ngasuh gitu, Pak. Iya, ini Ya kan, anak-anak ini generasi mendatang berikut daripada nggak beliau gitu, Pak. Apaan? Coba gimana? Ini generasi mendatang beliau mereka ini. Iya. Kalian pun. Om Eko. Loh, Kok kenal? Ini siapa? Omnya ya? Ini siapa? Iya. Siapa? Dewi. Iya. Dewi, ini ponakan saya ini. Ya, ponakan masih susah aja mau ngambil anak orang. Oh, Dewi. Memang Dewi. hilang kemana selama ini Pak? Bapak nggak tahu Oh, dia ada iya. di mana? Enggak, adik saya. Bapak kenapa enggak? Oh. Mampu, jadi saya taruh di sini. Susu pelan-pelan. Sudah orang nggak mampu. Oh gini Pak, ini orang tuanya Iya. mereka menitipkan ke sini karena orang tuanya tidak mampu. Oh, tidak mampu. Ini masih ponakan. Ih, Dewi kamu. Karena Pak, orang tuanya menitipkan dia karena tidak mampu. Tidak mampu bikin adiknya ya? Justru itu kamu kan anak yang nomor 7 ya? Iya. Oh, Jadi anaknya kakak apa anaknya adik bapak? Adek. Oh. Jadi saya Ponakan. Ini pamannya berarti. Oh, saya bukan. Saya kakaknya bapaknya dia. Oh, Berarti saya paman dia. iya. Oh, iya. Ngerti Lu nggak berdua sih? ngerti nggak sih bolak-balik dijelasin? Saya ini kakaknya, adiknya bapaknya dia. Oh. Apa? Jadi bapaknya punya adik. Ah, ah. Ini adiknya bapak. Ini ponakan saya gitu loh. Loh, ya. orang keluarganya aja masih ada yang nggak mampu kok mau ngambil yang lain, Pak. Ya udah kalau gitu saya ngambil yang ini aja mah ya. Jadi yang itu nggak jadi. Nggak jadi mah jangan. Weh, ini dong, weh, enak nih.